Azul, azul. Tizi Uzzu, rrif le monument. D 6 n ṣṣbeḥ. Texla ddunit ass-agi n wass lḥedd 24 mars 2024. Bac kan ad d-nawi awal amezwaru, ad d-nesmekti ass-akini ɣef 10 n yiḍ. Ad d-tili temlilit gar terbaɛt n la JSK akked CRB. D timlilit tis tlata, pratiquement, deg wayyur. Mbeɛd imi texṣer timlilit CRB, neɣ snat, timlilit tis snat. Mbeɛd imi texṣer dihin di Lezzayer, tikkelt mbeɛd l'élimination la coupe. L'élimination la coupe 2 à 0, dakini deg unnar umenzu n novembre. Eh ben, tameddit akini, deg yiḍ akini, ɣef 10 n yiḍ, ça va être difficile. Un match, la 21e journée. La JSK ilaq ad terbeḥ bac akini ad teḍmeɛ au moins ad teqqim i le milieu. Axaṭer le podium, ur numin ara. Ur numin ara. Voilà. Petite balade du matin i tettwalim akkagi. Tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Telḥum ciṭuḥ yid-i. Semmeḍ lḥal cwiya i ṣṣbeḥit akini. Semmeḍ lḥal kra. Mais c'est acceptable. Ilaq ad yers yiwen lvista u xlaṣ. Tettwalim la boucherie tefteḥ. Aql-aɣ dakini la place la mairie taqdimt. La place-nni d-yezgan zdat-s. Tura ad tt-id-neṭṭef akken nniḍen. Voilà. Ha-tt-an, une carte postale, hein. Voilà, l'hôtel de ville. Mi ssaɛa ur tṣeḥḥa ara imsawen-ina, hein. Attan Sonelgaz dihina. Ixdem-id yiwen la remarque ɣef Sonelgaz, yenna-d acu ur tt-id-tuddireḍ ara, attan nudder-itt-id. Tagi d la trémie. Tettwalim. Ad nexdem 4 minutes. La trémie du centre-ville. Hada le bus, le premier bus, tebɛid. Voilà. Ma tebɣam ad teɣrem tagnizit. La Grande Rue. Tagi la Grande Rue. Awen-iniɣ ihi ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Ass-agi le match CRB JSK, ad nsiyi ad t-id-nkumunti en direct. CRB JSK. Ar tufat.